Һаумыһығыҙ, бәләкәстәр! Беҙ бөгөн арбаға ат егеп йөрөйбөҙ. Айҙар вәғәҙә итте. Вәт, киттек. Әйҙә! Айҙар кем тиһегеҙме? Беҙҙең дуҫыбыҙ. Ошонда ауылда йәшәй, бында тағы ла вәғиз бар. Бигерәк ат йәнле малайҙар. Килегеҙ, күрегеҙ, үкенмәҫһегеҙ, тигәйне улар. Беҙ инәлтеп торманыҡ инде. Айҙар, Вәғиз, сәләм! Һаумыһығыҙ! Һеҙ нимә эшләп ултыраһығыҙ ул? Әллә сәс үрергә өйрәнәһегеҙме? Һә, ниндәй сәс булһын, сыбыртҡы үрәбеҙ. Нимә? Сыбыртҡы? Эйе, сыбыртҡы. Ат ҡыуаларға, мал йыйырға. Әллә атығыҙ ҙа бармы? Эйе. Ауыл малайҙары ат эргәһендә йөрөп үҫә инде ул. Әйбә, егеттәр, нимәнән үреп ултыраһығыҙ? Олатайҙарҙыҡы ҡайыштан, ә беҙ йүкәнән үреп өйрәнеп ултырабыҙ. Ҡайыштан үрһәң өҙөлмәй, ныҡ була. Был сыбыртҡы нисәнән үрелгән ул? Суҡтарынан ҡарап белеп була инде ул. Мин һанайым. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Әттең, 8 була инде. Дөрөҫ. Бына ошо ере 8-ҙән үрелгән, ә бына мынау ере 6-ҙан, ә ошо 4-тәүҙән. Ошо 4-тәүҙән түгел, ә 1-әүҙән. Иң ошо 1-әүҙән. Ҡая мин дә үрешәйем әле? Мин дә тырыштырайым бындан. Ләп кенә үр. Ярай. Ҡарағыҙ әле, мин дә оҫтарып киләм. Матур итеп тарттырып үр. Мына килеп сыға башланым. Тырышам да инде. Эй, тырышабыҙ ҙа ул. Тик олатайҙарҙыҡы кеүек бик һәйбәт килеп сыҡмаҫ инде. Нигә килеп сыға шикелле мына? Нығыраҡ тап тинем бит. Ҡаты иттереп урам мин, килеп сығамы? Сыбыртҡы үреү үҙе бер сәнғәт бит ул. Сыбыртҡы төйөндәре иҫкергән һайын нығый ғына бара. Тора бара ат тире һеңеп бөтә ул. Эйе, вәт шул ат тире һеңгән сыбыртҡы дилбегәнән йылан ҡурҡа тиҙәр. Элек урманда йоҡларға тура килһә, йылан килмәһен тип, сыбыртҡы дилбегә менән урын ерҙе уратып һалғандар. Ой, сыбыртҡы ла йыланға оҡшаған шул. Лилия апай, сыбыртҡыны бир әле, мин шартлатып күрһәтәм. Мин дә. Мә һуң. Ҡара әле, Әсиә. Ипләберәк. Бына шулай итеп инде. Мин дә шартлатып ҡарайым, мин дә. Мин дә шартлатып ҡарайым әле. Мә һуң. Килеп сыҡмай ҙа ул. Етәр, етәр. Атты өркөтәһең. Асия, бар әле ҡара мин. Аттар китмәнеләр микән? Мә, тотоп тор. Айҙар! Айҙар! Ағыз, Айҙар! Атығыҙҙың тояғын бәйләп ҡуйғандар. Йығылмаһа ярар ине. Тышаулы бит ул. Мин уны тышап ҡуйғайным. Ысҡындырығыҙ хәҙер үк. Асия, ысҡындырһалар йыраҡҡа ҡаса бит ул. Асия әйткәс ысҡындырайыҡ инде. Әйҙә, һуң, әйҙә. Тиҙерәк атлағыҙ. Туҡтап тороғоҙ, мин хәҙер аттың тышауын ысҡындырам. Быныһы ниндәй ҡыңғырау тағы? Ҡыңғырау түгел. Дуңғылдаҡ бит ул. Нимә? Алыҫҡа китһә, шул дуңғылдаҡ тауышы буйынса эҙләп табыр өсөн. Айҙар, беҙгә тышауҙы сисеп күрһәтәһеңме? Ҡуй, кире төшә. Һеҙ эҙләп китерегеҙ, ә мин ҡалырмын яңғыҙ. Юҡ, тышап тормайбыҙ. Ана Салауат олатай килә, хәҙер егергә алып китәбеҙ. Алып балалар. Әйҙә, егергә алып китәйек. Әйҙәгеҙ. Атты егеп күрәтәм балалар. Бына быныһы ыңғырсаҡ. Шунан ҡамыт кейҙерәбеҙ. Ҡамытты кейҙерәбеҙ. Ҡамытты кейҙерәһең дә шулай. Бороп ҡуябыҙ. Вот. Ә быныһы нимә ул? Был эшлия тип атала. Ә был нимә? Бына был дуға. Мин тәнтә түләгәйнем. Асия, дуға ул, ә тегенеһе ҡамыт. Бына ҡарап тороғоҙ дуғаны. Тәртәне ҡолаҡ бауға һалабыҙ. Дуғаны алабыҙ. Һәм шул ваҡытта был арҡалыҡ тип атала. Арҡалыҡ. Бына былағын ҡарағыҙ әле. Бына тәртәгә ҡуйғас, кейҙереп ҡуябыҙ ҡолаҡ бауын, ҡолаҡ бауҙы. Хәҙер инде бына ҡарағыҙ инде. Тамаҡ бауы тип атала. Ә уны нимә эшләтәләр? Тамаҡ бауын бына ныҡ итеп бәйләргә. Был шул ике яғы тип атала. Улар ҡуша барып етергә тейеш. Сөнки ату ат дуғарыла, йөк арбаны һөрөп алып китә алмай. Ә бына уға нимә ул? Был ауыҙлыҡ тип атала. Тыңламаған йәш аттар булды инә. Алып ҡасамы? Ауыҙлыҡтайҙар менән ысҡындыралар ҙа. Хәҙер яҡтан ҡарағыҙ әле. Арҡалыҡты күтәрәбеҙ. Үткәрәбеҙ нейҙән? Менә шулай алып алдыҡ. Хәҙер дилбәгә алып киләле. Бәгез. Менә дилбәгә атты ҡаяҡҡа борорға кәрәк, туҡратырға кәрәк инде. Йәғни руль ролен уйнай. Бына хәҙер атты дилбәгәне ошо үткәрә. Ҡарағыҙ, балалар. Бына бында ҡарағыҙ. Ныҡ итеп бәйләп ҡуйыр кәрәк. Хәҙер арҡалыҡты күтәрәбеҙ менә. Һәм уны шулай нығытып ҡуябыҙ. Йүгәнде бәйләп ҡуйыр кәрәк. Аттың йүгәнде. Ат егелде, балалар. Әйҙәгеҙ ултырығыҙ әле, йөрөп киләйек. Багиз, алып кил әле сыбыртҡыны. Дуҫтар, ә беҙ бер тапҡыр ауылды урап киләйек әле. Хушығыҙ. На! Вәт шулай, сыбыртҡы үрҙек, тышау дуңғылдаҡты күрҙек, ат егергә лә өйрәндек, урамдар буйлап арбала ла йөрөнөк. Оҡшаны беҙгә ауылда. Оло.